Scegli come con la panna Facciamo un saluto in tre? Ok Ma tu non sei buone noi, sei stucata Vabbè Noi ne sei No, sei così No, no, un'idea Voi due noi Due No, no, un'idea Veli, no Veli Tu quando fai così Io faccio così E tu le fai a lei Ok Lo rifacciamo, dai Ok No, tu lo fai con Melissa Mi dè, e a me non lo puoi Ok Mi dè, mi dè Mi dè Mi dè Mi dè